Мшаԥымза 3 рзы Аахыҵ Уаԥстәыла Аиашьаратә Республикаҿы Аԥсны акультура амшқәа рымҩаԥгаразы Цхинвалҟа амҩа иқәлеит аԥсуа ҿартә театри ашәаҳәареи акәашареи рҳәынҭқарратә ансамбли аԥсуа естрадатә шәаҳәаҩцәеи. Ааԥын ҳагәылалан ҳашнеиуаз ҳанрыдгылеит сыла иҭаҳәҳәа игылаз Аахыҵ Уаԥстәыла ахрақәа. Агәаларшәагатә фотосахьақәа аҟаҵаны ҳамҩа иацаҳҵеит. Цхинвал Аԥсны акультура министр Даур Ақаиба напхгара зиҭоз аделегациа ирзыԥшын. Мшаԥымза 5 инаркны ихацыркын аофициалтә еиԥыларақәа. Даур Ақаиба дидикылеит Аахыҵ Уаԥстәыла иҟоу Аԥсны ацҳаражәҳәаҩ Алан Елбакиев. Иара иазгәеиҭеит ас еиԥш акультуратә еиҭанеиааирақәа аҵак ду шрымоу. Надеемся, что вот сегодняшнее открытие сегодняшних дней культуры Абхазии и Республики Южная Осетия станут вот таким ярким событием в культурной жизни и как бы станут важным шагом на пути укрепления и развития наших поистине братских отношений. Очень надеемся, что всё пройдёт очень успешно. Действительно, как вы правильно отметили, это мероприятие, я уверен, оно привнесёт в наши братские отношения ещё больше позитива. Вот. И я вот просто вижу эти дни, мы общаемся здесь с людьми, насколько действительно это вызвало интерес у жителей Южной Осетии, непосредственно у жителей Цхинвала. Анаҩс Аахыҵ Уаԥстәыла акультура министр Радмила Дзагоевеи Даур Ақаҩбеи ашәҭшьыҵәрақәа шьҭарҵеит 90-тәи ашықәсқәа рзы ақырҭуа агрессорцәа иҭадырхаз рҳаҭгәыни 2008 шықәсазы зыԥсадгьыл ахьчара зхы ақәызҵаз рмемориал аҟны. Аԥсны акультура амшқәа рымҩаԥгара иалагаанӡа Аахыҵ Уаԥстәыла ахада Алан Гаглоев дидикылеит Даур Ақаҩба. Ҳажәларқәа ирхыргаз даара ирацәоуп. Урҭ еснагь рыжәҩахыр еибыҭан, ауадаҩрақәа ирҿагылон, ириааиуан. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра анцоз аԥсуаа абжьы ркны ирывагылан ауаԥсаа. Ҭоурыхла ҳара ҳажәларқәа жәытәнатә аахыс еимадоуп, уи арҵабыргуеит шәара арахь шәаара ҳәа, азгәеиҭеит Алан Гаглоев. И сегодня, благодаря нашему стратегическому партнёру Российской Федерации, мы движемся дальше. Наверное, все мы думали, что всё осталось позади. Но сегодня ситуация показывает, что всё опять повторяется. И сегодня нам очередной раз приходится вместе, и представители осетинского народа, представители абхазского народа вместе с многонациональным российским народом отстаивают всю ту же историю, все те же ценности, которые нам пришлось очень много раз отстаивать. В победе, конечно, из нас никто не сомневается, победа, конечно же, будет за нами. Но очень приятно, что в такой сложный период всё-таки мы находим время, находим возможности приезжать друг к другу. И по праздникам, и без праздников мы всегда рады вас видеть на территории Республики Южная Осетия. Даур Ақаҩба Алан Гаглоев ҭабуп ҳәа иаҳәо иазгәеиҭеит Аԥсны акультура амшқәа рымҩаԥгара ҳаиашьаратә еизыҟазаашьақәа ҳаԥхьаҟа рырҿиара ишацхраауа атәы. Позвольте мне передать вам и в вашем лице всему братскому народу Южной Осетии слова приветствия от президента Республики Абхазия Аслана Георгиевича Бжания с пожеланием благополучия и процветания. Для нас очень важно то, что сегодня у нас есть возможность благодаря вашей поддержке находиться в братской республике у своих братьев и представить частичку нашей культуры всему народу Южной Осетии. Хотел бы в вашем присутствии выразить слова огромной благодарности моей коллеге Радмире Филипповне, которая, когда мы первый раз пообщались, и вот эта вот теплота и энергия, которая от неё исходила, вот дала возможность сегодня, наверное, реализовать эти дни культуры. И, конечно же, мы с нетерпением ждём приезда наших братских коллективов в Республику Абхазия. Мшаԥымза 5, асааҭ 3 рзы Хетагуров ихьӡ зху Аахыҵ Уаԥстәылатәи аҳәынҭқарратә драматә театр аҿы имҩаԥысит Аԥсны акультура амшқәа раартра иазкыз аныҳәатә еилатәара. Уи иалахәын Аахыҵ Уаԥстәыла иҟоу Аԥсны ацҳаражәҳәаҩ Алан Елбакиев, Аахыҵ Уаԥстәыла акультура министр Радмила Дзагоева, Аԥсны акультура министр Даур Ақаҩба. Мы много очень говорим о дружбе, о братстве. Корни наших отношений уходят в глубокую древность. Но все эти чувства, эти отношения надо постоянно поддерживать конкретными делами. Думаю, то, что произойдёт сегодня здесь, завтра, все эти яркие выступления станут ещё одним важным шагом на пути укрепления и развития наших поистине братских отношений. Перед тем, как прийти сюда, в здание нашего театра, где мы открываем Дни культуры Абхазии, я увидела заметку в одном из абхазских средств массовой информации. Заголовок был такой: «Из дома домой». Мне кажется, смысл сегодняшнего мероприятия как нельзя лучше отражает вот эта маленькая, короткая фраза. Мы сегодня встречаем не гостей, мы встречаем родных людей, мы встречаем наших братьев. Мы очень ждём в самое ближайшее время творческие коллективы нашей братской Южной Осетии с Днями культуры в Республике Абхазия. Аԥсны акультура амшқәа аартын Шьалодиа Аџьынџьал иажәабжьқәа рыла иқәыргылоу аспектакль «Аибашьра ахԥатәи амшала». «Аибашьра ахԥатәи амш» ахьӡ ахаҭа ишаҳәо еиԥш, ахьааи алаӷырӡи агәкаҳареи зцу жәабжьуп. Араҟа иаарԥшуп аҭаацәара рацәа ртрагедиа. Узыцәшәаша ажәа аибашьра иаанагаз арыцҳара рылалоит асценатә ҭаацәара. Ҳахьаауаз Аахыҵ Уаԥстәыла абриуа ҳара иаҳхысыз аибашьра, Аџьынџьтәылатә еибашьра, даргьы аџьмаӷә рханаргеит, ҭаацәала ианнарҵәеит, гәыхь аибашьра иацу арыцҳарақәа зегьы ибзиаӡаны ирдыруеит аҟынтәи, абри ҳара ҳгәыхь иаҳхысыз ҟазарала идҳарбарц азыҳәан ҳаргьы абри ҳгәы иҭакны ҳааит. Сахьахәаԥшыз абри аспектакль анаҩс, ахәаԥшцәа ишҳадгыло, ацәажәараҵәҟьа рылымшо, ргәы рылаӷырӡ еиламгыло, ҳара ҳҟны ҳаҟазшәа ҳгәы иабоит ҳәа абас иҳадгыланы ирҳәон, избанзар даргьы абри ирхыргеит. Иҭоуп ҳәа ҳарҳәагәышьеит ҳаргьы, ҳгәы иаахәоит, иара иаҳхәмарыз гәыхьроуп, аибашьра иатәуп, аха уҟазара пату ақәҵаны ианахцәажәо уаргьы угәы иаахәоит. Сааҭк нҭыкәкәа ицеит. Ахәаԥшцәа аспектакль ашьҭахь ирцәыцәгьан ацәажәара, ирзынкыломызт рылаӷырӡ. Всю дорогу плакала, я вспомнила наши события. Ну, пережить это невозможно, конечно, и вспоминать ещё лишний раз, это очень тяжело, очень тяжело. Большое вам спасибо за искусство, большое вам спасибо за то, что вы эту тему поднимаете и подняли, чтобы народ наш не забыл вот эти страшные, страшные истории, страшный период, который пережило тогда и ваше население, а население Абхазии. Это невозможно забыть. И это простить, конечно, тоже невозможно. Удачи вам в дальнейшем. Всего вам доброго. Весь спектакль я плакала лично. Спектакль, конечно же, это незаживающая рана и в сердце абхазов, и в сердце южных осетин. Мы такое тоже пережили. Мы всё это помним. Не знаю, что и сказать. Спектакль сам по себе превосходный, но слишком тяжёлая тема, очень тяжёлая. После такого спектакля трудно что-то сказать. Одни эмоции, слёзы, всё вспоминается, всё то, что было у нас, почти всё было и у вас. У нас всё аналогично, поэтому вот человек всё вспоминает, и всё вот навернулось, всё. Ну, нет слов, одни эмоции. Вот огромное спасибо этому коллективу и вообще руководству Министерства культуры Республики Абхазия, потому что вот такие моменты надо говорить, об этих надо говорить. Это наша история. Пользуясь случаем, я хочу передать всему абхазскому народу огромнейший привет. Лет 12 тому назад мы побывали в Абхазии. Это тогда была совместная поездка, совместный концерт с нашим государственным ансамблем «Симд», ансамблем «Кавказ», руководил Тарба, Кандид Тарба. Царство ему небесное. Это была великолепная поездка. И мы всему миру показали, кто такие Абхазия и осетины. Я думаю, что вместе мы большая сила. Я думаю, что это ещё начало. Это начало, и приятно, что вот начало есть, значит, я думаю, что дальше будут такие прекрасные встречи. 40 шықәса ҵуеит атеатр аҟны сымнеижьҭеи. Иахьа абри аҿар атеатр иахьа иддырбаз аҩыза аԥсуаа ҳхьаа рызегь акрыҟазар, уара сдырҵәылт, уанаџьалбеит, иахьа стәаны сахьрыхәаԥшыз, изааӡазгьы даргьы ирыхьша-сыхьа иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, аиҳабы инаиркны аиҵбы иҟынӡа. Убра цхыраарак џьара са сганахьала акы аҭахызаргьы срыцхраауеит есымша. 18 сааҭ рзы Хетагуров ихьӡ зху Аахыҵ Уаԥстәылатәи аҳәынҭқарратә драматә театр асценаҿы иқәгылеит Аԥсны ашәаҳәареи акәашареи рҳәынҭқарратә ансамбль. 1931 рзы еиҿкааз ансамбль аҭоурыхтә мҩаду ианысны, иахьагьы иреиҳау аҩаӡарахь амҩа иануп. Иара аԥсуа жәлар рыкәашаратә ҟазареи рмузыкатә фольклори ирхаҿроуп. Акәашаҩцәеи ашәаҳәаҩцәеи адунеи атәылақәа жәпакы дыршанхахьеит рҟазарыла. Иаҳҳәозар, Германиа, Чехословакиа, Польша, Ҭырқәтәыла, Шьамтәыла, Франциа, Мексика, Аргентина уҳәа егьырҭ аҳәынҭқаррақәа. Уаԥстәылатәи ахәаԥшцәа идырбан узыршанхоз аномерқәа, урҭ рыбжьара аҭыԥҳацәа рыкәашара, аҿар рыкәашара, аҳәаанырцә инхо ҳџьынџьуаа раԥсуа кәашара, ауапа кәашара уҳәа егьырҭгьы. Аконцерттә программа иалан Гәдоуҭатәи ахәыҷтәы хореографиатә ансамбль «Аураашьа». Ансамбль асахьаркыратә напхгаҩы, Аԥсны жәлар рартист, Ҟарачы-Черкесҭтәи Ареспублика жәлар рартист Валери Ҭаниа ари асценаҿы 50 шықәса раԥхьа дықәгылахьан. Иара иажәақәа рыла, ас еиԥш акультуратә еиҭанеиааирақәа аҵак ду рымоуп, еиҵагылоу абиԥаразы иҿырԥшыгоуп. Сыҷкәынра сгәалашәеит. Ҳара абра ақалақь ҳалаланы ҳанцоз ыҟами, шәабамтәаа ҳәа ианҳазҵаалак, Аԥснытә ҳәа анырҳәалак, ҳгәыдкыло, ҳаззымдыруаз. Убас, ну, исзымҳәо, убас аԥхара аҵаҵаны, убас цәгьала бзиала, ибзианы ыҟами, ҳаҭыр ҳақәҵаны абас ыҟами, абас иаҳԥылт. Иҭабуп ҳәа расҳәоит, абри ажәлар даара џьмыӷәа цәгьа зхазгахьоу роуп. Урҭ рхьааи ҳара ҳхьааи еиԥшуп. Аҿар ирдыруазароуп. Ҳара иахьатәи ҳаара ари даара акраҵанакуеит. Аҭагылазаашьа зеиԥшроу ижәдыруа. Аҿар ирыздырӡом арҭ ахьаақәа иахьа иҟоу, адунеи аҟны ахҭыс ицо, Урыстәылоума, аишьцәа еибадыршьо, даара иҽеим аусқәа ыҟоуп. Ҳмилаҭ маҷқәа, са сзы имаҷӡам уи амилаҭқәа, аха абарҭ ҳмыӡратә анцәа ҳҟаиҵааит, ҳрылымҵааит. Аиаша. Аконцерт иаҭааит хыԥхьаӡара рацәала ахәаԥшцәа. Артистцәа иқәдыргылаз аномерқәа дара ргәалаҟазаара акыр ишьҭнахит, аемоциа ҿыцқәа рнаҭеит. Мы ждали давно этого момента, и сегодня чудо случилось. Наши братья приехали из Абхазии. Большое им спасибо, и вам тоже в том числе. Мы всегда ценим друг друга, мы всегда любим друг друга. Мы приезжаем туда, они приезжают к нам. То есть братья к братьям, сёстрам приезжаем. Добро пожаловать. Было очень прекрасно. Концерт прекрасный, нам очень сильно понравилось. Мы очень рады нашим друзьям абхазам. Надеюсь, мы тоже посетим Абхазию. Понравилось то, что танцы очень сильно отличаются от наших, то есть это было очень круто. Понравилось? Да, всё было на высшем уровне. Что больше всего понравилось? Там как маленькие дети, вот, показали большое мастерство. Всё понравилось. Всё на одном дыхании. Даже, если честно, я под конец не поняла, что концерт закончился. Потому что Я даже дышать боялась. Но ваш хор, ваши вокалисты, это нечто просто. А танцоры, это отдельный разговор о танцорах. На одном дыхании это просто невероятное что-то. Спасибо вам. Приезжайте к нам ещё. Мне всё понравилось, всё. Мы получили огромное удовольствие. Спасибо им огромное. Очень отлично. Очень, очень. Так приятно, прям вот от души сидели, всё это. Молодцы, спасибо большое. Приезжайте ещё. Нам очень понравилось. Вообще классно выступили, молодцы ребята. Всё так задорно, заводно. И настолько всё синхронно, у нас такая работа, прям радость душе. Высокого. Прям с удовольствием посидели. Спасибо. Я в шоке в положительном. Я такого удовольствия за последнее время получал редко. Сегодня я был доволен. Сегодня я был доволен, и вы не представляете, как мне это было приятно. Особенно у меня друзья тоже приехали. Вот Дар Сакания, мой друг, давно я его знаю. В общем, ребята, большое вам спасибо. Передайте спасибо руководству организации, которая сделала сегодня нам такое удовольствие. Большое им спасибо нашим братьям. И долго-долго, чтобы они жили, приезжали, почаще приезжали сюда. Ашәаҳәареи акәашареи рҳәынҭқарратә ансамбль адырҩаҽны иаҭааит Галаев ихьыӡ зху аҳәынҭқарратә ансамбль «Симд» артистцәа рҽахьазыҟарҵоз азал. Рԥышәа еимырдеит, еицыкәашеит. Мшаԥымза 6 рзы Даур Ақаҩба дызлахәыз абрифинг мҩаԥысит амедиацентр «Аахыҵ Уаԥстәыла Спутник» аҿы. Уаҟа аминистр дырзааҭгылеит акультура амшқәа Аахыҵ Уаԥстәыла рымҩаԥгара ҵакыс иамоу, иара убасгьы акультура аусхк аганахьала ҩ-республикак рыбжьара аусеицура ишацҵахо ҳаԥхьаҟа. Будем развивать направления, связанные и с вокалом, и с хореографией. Вот здесь прекрасный ансамбль, здесь прекрасные коллективы, которые исполняют народные песни. Вот здесь есть детские коллективы. И одно из интересных направлений, которое, ну, для нас оно новое, вот, и я думаю, и для Южной Осетии, но мы постараемся подумать, как нам это направление развивать, это сфера кинематографа. Вот, мы подумаем, может быть, о возможности создания некого совместного фильма. Ну, вот есть такие мысли. Посмотрим, как у нас это получится. Аԥсны акультура амшқәа хыркәшахеит мшаԥымза 6 рзы. Уи аҽны аныҳәатә концерт иаҭааит Аахыҵ Уаԥстәылатәи Ареспублика Ахада Алан Гаглоев, Урыстәылатәи Афедерациаҿы иҟоу ацҳаражәҳәаҩ Марат Кулахметов, Уаԥстәыла иҟоу Аԥсны ацҳаражәҳәаҩ Алан Елбакиев, Уаԥстәыла акультура министр Рада Дзагоева, Аԥсны акультура министр Даур Ақаҩба напхгара зиҭо аделегациа. Аконцерттә программа аартын аԥсуа естрада ашәаҳәаҩцәа Хьыбла Мықәба, Анзор Адлеиба, Џьими Шәманиа, Авто Канџьариа, Артур Лакрба рықәгыларақәа рыла. Аԥсны аҳәынҭқарратә ашәаҳәареи акәашареи рансамбль акәашаҩцәа «Ауаԥс кәашара Хонга» нарыгӡеит. Аҳәынҭқарратә ансамбль ахор «Симд» ашәа «Риҵа» аԥсышәалеи ауаԥс бызшәалеи ҳамҭак аҳасабала инарыгӡеит. Аконцерт ахыркәшамҭаз асценахь дхалеит Алан Гаглоев. Иара Аԥсны аҳәынҭқарреи Аахыҵ Уаԥстәылеи жәытәнатә аахыс ҭоурыхла еимадоуп ҳәа азгәеиҭеит. Мы сегодня увидели такую красоту, почувствовали такие тёплые эмоции, что все были свидетелями, вам всем даже стены аплодировали. Спасибо вам. Аахыҵ Уаԥстәыла Ареспублика акультура аминистр Рада Дзагоева илҳәеит, лаҵарамза 31 рзы дара Аԥсны ишаҭаауа. Анаҩслара Аԥсны акультура аминистр Даур Ақаҩба агәаларшәагатә ҳамҭа илҭеит. Иҳәатәуп Аԥсныҟа ишаауа Хетагурова ихьӡ зху аҳәынҭқарратә драматә театр актиорцәеи ансамбль «Симд» артистцәеи. Я хочу сказать огромное спасибо вам за теплоту ваших сердец, за ваши аплодисменты, за ваши овации, за вашу доброту и заботу, которой вы окружили всех нас все эти дни. Мы это просто чувствуем все сердцем. Я сегодня безмерно счастлив видеть то, что Дни культуры Республики Абхазия в братской республике Южной Осетии прошли с успехом. И всё это благодаря вам. Спасибо вам огромное. Уаԥстәыла Ахада Алан Гаглоев Аԥсны акультура амшқәа ахыркәшара аҽны аминистр Даур Ақаҩба инапаҿы ииҭеит аорден. Убри анаҩсгьы ансамбль артистцәа Илона Зыхәбеи, Иларион Герхелиеи, аҿар театр аиҳабы Аслан Еныкьи, актриса Фрида Леиԥҳаи, аестрадатә шәаҳәаҩцәеи Хьыбла Мықәбеи, Артур Лакрбеи Аахыҵ Уаԥстәыла зҽаԥсазтәыз артистцәа ҳәа аҳаҭыртә хьыӡқәа рыхҵан. Сариа Кәарцхьиаԥҳа, Алеқса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.